Энергетика тармағына инвестиция тартып, тармақты жаңы технологиялардың жардамынен қоопсыз өніктіру. Дал ушыл мәселе учурда ЕАЭП-ке мүче мамлекеттерді де қызықтырып тұрады. Мұндан улам Евразиялық экономикалық форумның алқағында ЕАЭП өлкілерінің энергетикалық коридорын түзу мәселесі талқыланды. Мақсат ұйымға мүче мамлекеттердің энергетикалық саясатын жүргізу. Могу однозначно сказать, что дата определения создания общего рынка. Дүйнөдө болуп жаткан экономикалык качылыкта энергетикалык коопсуздукту камсыздоо уюмга мүчө өлкөлөрдү кызыктырат. Мындан улам бешилдикти тең салмактуу энергетикалык саясат жүргүзүү үчүн жалпы энергетикалык рынок түзүү орчундуу маселе.